Dans un instant, le film Monica la mitraille. Amis télé, la télé qui inclut tout le monde. Cette émission s'adresse à un public de 13 ans et plus. Vous regardez Monica la mitraille, un film de Pierre Roule, avec Céline Bonnier dans le rôle de Monique Sparvieri, Frank Scorpion dans le rôle de Michael Burns, Patrick Huard dans le rôle de Gaston Lucier, Roy Dupuis dans le rôle de Gérald Simard et Isabelle Blais dans le rôle de Sylvana Sparvieri. Scénario, Luc Dionne et Sylvain Guy. Une production Cité Amérique. Une boule de démolition s'abat sur un mur de pierre qui s'écroule dans un épais nuage de poussière.